Sabo tamo ri? Seleng song rio. Mairum. Mairum rio. Som ri ta. Bwswk rikha nang mairum? 10 kg. Mairum. Khe som sisa. Bahai ma tongkha mairum manwi? Mang wngkha ta. Chador wngkha ta iko. Ang ration shop khaio. Ang tini uansukha Goriani bwskango kwrwirokno ani je chubai matwi khai mairum 10 kg som secha khai chubanai hwnwi ang niji uansukha. Khe tini khwnato Goria, oboni bagwi ang je borokno 60 family rinai hwnwi uansukmani, o bising tai kisa bisi tai aat noi jona phaikhai boknobo rinai. Tumung tai kisa bising thangwi 60 family bade phano boknobo chubanai. Oboni Goria bwskango bono 10 kg mairum som secha khai chubana bagwi ang tini borokno nuhun bai kha ta. Aswk. Tei bwskango rwnani bagwi uansuk tongo da rwna? Bwskango masing jora phaikhe tei niji uansuk tongo tei ang rinani hinwi. Tai ang je chubamani ang bokno onek bwkha niji khulugwi no chubakha bokno ba ang rimani bwkha ang niji sak sak onek hamjakha. Hambai. Nana. Komoli. Nwng tini tamo mankha? Ang tini mankha mairum 10 kg, som secha. Sabo ri tong? Moda, koru seleng. Tamni bagwi rikha tini? Lockdown. Koru chirokni bagwi. Lockdown bo rijak. Tei Goriani bagwi rikha nokno. Bahai ma tongkha manwi? Kaham wngkha. Tei belai wngkha. Teibo ritho. Teibo mantho. Ngan. Sepali. Para khe? Para khai Chasu. Oh. Tini norok sabo mairum bagwi tong? Ani kwlwino bago sele. Bahai ma tongkha manwi mairum? Mairum manwi ko corona virus ni bagwi iko kwrwi wng tongbaima ba iko Goria puja ni ma khai. Bahai mane manwi bwkha rok bahai ma Makha bwkha santi nang. Tei bong poribar o tei hamari manto ari. Aswk no. Hingkha khai khwna Goria. Hingkha o Goria no rwgwi ani buphayung Soilen Debbarma, bo ration dealer khlaio. Hingkha tai samaj sebi, hingkha khai bo kwrwi rokno agi ni simi no chubawi phaio. Hingkha o Goria ni bwskango chini dophani bororok, Tiprasarok birai khai biyalo kwlaijak. Tamni hinba o corona virus phaimani yagulo chini dophani bororok samung humung kwrwijak baikha. Samung humung ma tangliya, regarok ma tangnani bagwi belai biyalo kwlai tongo. Aboni bagwi chini siri sitini simi wngwi phainai o Goria mwtaini salo phano chini biyalo kwlai tongnai kwrwijarok kisa phano mai chathun hwnwi abono khairokjagwi bo tini jotono no mairum 10 kg khai tai somrok rinani bagwi tini oro borok 60 family total rinani bagwi wngkha bono ani suto bai. Eka omotwi hai kheno chini bubagra Pradyut Kishore Debbarma bo, bo bibono jaga chubai tongo. Bwskangni salo Goria laimani ulo bo ang rinai oro bubagrani chubachu bai. Tamni hinba chwng omtwi kheno somaj seba khai thanai ebong civil society rok bo kwbangma jaga ri tongo. Hingkhe bo jehetu social worker ba, civil society no kwlai ani sutu bai bo. Hingkhe aboni bagwi no tini oro 23 family ni nukhungni borok rokno tini oro mairum rinai. Hingkhe ang kha khlaio je omotwi kheno jara civil society o tongnai gwnang rok, rang puisa gwnang, hingkhe jara chakri khlainai, hingkhe ba kisa rang gwnang, kheto gwnang rok, maya gwnang rok, borok bo omotwi kheno bigra rokno, kwrwi rokno chubathun, chubanani bagwi ang borokno koijao. Hingkhe jara tabuk jora chubaui tongnai, tini ang borokno bo hambai ma rwo. Tamni hinba tini wngkha mani bagwi o kwrwi rokno rima mani bagwi ani sutu bai bo kha tongthok kana. Hingkha khe ang bo belai kheno chini family bo belai khe kha tongthok kha. Tamni hinba chwng kwrwi rokno kisa phano chubai mamani bagwi belai kheno chini kha tongthok. Hingkha khe ani sutu bai bo khe sa.